merujuk kepada soalan tempoh hari, Pak Ustaz, mengenai badal haji, badal umrah. Bolehkah saya melakukan badal umrah untuk Allah yarham bapa saya berkali-kali? Iaitu setiap kali saya pergi mengerjakan umrah pada bulan Ramadan. Maknanya setahun sekali. Hadirin dan hadirat, dulu Ustaz dah jawab. Badal haji, iaitu haji ganti, hukumnya boleh. Sebab itu pernah terjadi di zaman Nabi. Menurut empat mazhab, mazhab Abu Hanifah, Imam Malik, Imam Syafi'i, Imam Ahmad Ibn Hanbal, juga boleh badal umrah. Kita ganti umrah seseorang yang tak mampu pergi umrah atau telah meninggal dunia. InsyaAllah tidak jadi masalah. Boleh. Apalagi setiap bulan Ramadan kita buat lagi badal umrah untuk ayah. Wallahu a'lam. Pak Ustaz, bolehkah kami turut viralkan mesej ini? Iaitu mesej yang mengatakan, bacaan subhanallah wa bihamdih, subhanallahil azim, Allahumma ufirli, dibaca 100 kali sebelum salat subuh. Niscaya murah rezeki. Ada hadis yang menyebut perkara ini. Ustaz sebutkan hadisnya dulu. Seorang sahabat datang pada Nabi, "Ya Rasulullah, tidak ada satu pun usaha yang saya lakukan kecuali gagal selalu. Berniaga gagal, tak untung. Ternak juga tak untung. Bercocok tanam juga tak untung. Rezeki saya sempit." Kata Nabi, "Bacalah 100 kali zikir ini. Niscaya Allah mudahkan rezeki untuk kamu. Subhanallah wa bihamdih, subhanallahil azim, Allahumma ghfirli." Ulang 100 kali. Zikir yang awal itu ada yang sahih. Kalimatani khafifatani ala lisan, saqilatani fil mizan, habibatani ila rahman, subhanallah wa bihamdih, subhanallahil azim. Itu hadis sahih Bukhari Muslim. Hadis yang mana Pak Ustaz? Dua kalimat ringan disebut lidah, berat dua kalimat itu dalam timbangan ketika berhisab pada hari kiamat, dan dua ungkapan itu sangat disukai oleh Allah yang Maha Pengasih. Subhanallah wa bihamdih, subhanallahil azim. Hadis itu sahih. Bukhari Muslim. Tetapi hadis ini, bacalah 100 kali sebelum salat subuh. Subhanallah wa bihamdih,
Subhanallahil azim, Allahumma ghfirli. Niscaya kamu akan murah rezeki. Hadis yang ini pula derajatnya dhaif. Lemah. Bukan palsu, cuma lemah. Untuk fadilat amalan dibolehkan. Walaupun dhaif. Sebab ini bentuknya doa. Allahumma firli memang disuruh. Subhanallah wa bihamdi subhanallahil azim itu juga doa yang dinamakan dengan doa usana. Doa sanjungan. Boleh. Cuma bila kita menyebarkan hadis dhaif macam yang ustaz buat, ustaz kena sebut hadis ini dhaif. Begitu berdasarkan pembacaan ustaz. Menyebarkan hadis dhaif dibolehkan dengan syarat. Yang share itu mesti beritahu kepada grupnya bahawa hadis itu dhaif. Itu syaratnya. Nah, hadirin dan hadirat rahimakumullah. Ustaz ulang sekali lagi bacaannya. Subhanallah wa bihamdih subhanallahil azim. Allahumma ghfirli. Baca 100 kali sebelum salat subuh. Satu lagi juga tentang bacaan yang diajar oleh seorang ulama supaya mata kita ini cerah, mata terang. Kalau selama ini mata kita kabur, akan jadi terang insya-Allah bila baca hadis ini, bila baca zikir ini. Sebelum Ustaz bacakan zikirnya, Ustaz ingin jelaskan sedikit dia punya asbabul wurud, sebab-sebab mengapa Nabi ajar ini. Sebab-sebab mengapa Nabi buat ini. Seorang sahabat yang bernama Qatadah bin Nu'man. Qatadah bin Nu'man. Adik-beradik dari Sa'id Al-Khudri. Seorang sahabat terkemuka. Dalam perang Badar, setengah riwayat mengatakan dalam perang Uhud, Qatadah bin Nu'man ini ikut serta dalam banyak peperangan. Perang Badar, perang Uhud. Dalam peperangan tersebut, beliau terkena panah musuh pada bahagian matanya, sehingga beliau tidak dapat melihat. Lalu begitu ditanya oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Mata saya buta ya Rasulullah." Kata Nabi, "Bila kamu sabar menghadapi ujian ini, untukmu syurga." Kata Qatadah, "Saya sangat mengharapkan untuk masuk syurga. Tapi saya juga pada masa yang sama ingin dapat melihat ya Rasulullah." Lalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyuruh Qatadah membaca doa ini. Allahumma salli ala man tabat
bikafihi ainu Qatadah. Artinya, ya Allah, berilah selawat dan kesejahteraan kepada orang yang dengan berkat telapak tangannya maka teranglah mata Qatadah. Ya Allah, berilah selawat dan kesejahteraan kepada insan yang dengan telapak tangannya menjadi penyebab celiknya atau nampaknya mata Qatadah. Begitu dibaca, Qatadah langsung dapat melihat. Setelah dibaca, Qatadah langsung dapat melihat dan terang, jelas, lebih terang dari dahulu. Itu sebabnya kata para ulama, bila kita ada masalah rabun, mata kurang jelas, kita baca di telapak tangan kita, Allahumma salli ala man Allahumma salli ala man tabat bikafihi ainu Qatadah. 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 Ya Allah, berilah kesejahteraan dan selawat ke atas insan yang dengan tangannya teranglah, sembuhlah mata Qatadah. Setelah kita baca, kita sapu pada mata. Buat beberapa kali, niscaya kata riwayat tersebut, mata kita akan terang. Hadirin dan hadirat, sekali lagi, tidak sempurna rasanya kalau kita tidak sebut derajat hadis. Derajat hadis ini lagi-lagi kata ulama hadis dhaif, lemah. Tapi tidak ada masalah untuk dijadikan amalan. Cuma bila kita ingin menyebarkan macam Ustaz sedang sebarkan, Ustaz perlu beritahu bahawa derajatnya dhaif. Tapi untuk diamalkan boleh, insya-Allah. Sebab hadis dhaif tidak boleh dalam dua perkara. Perkara bila menyangkut masalah akidah, iman pada Allah, iman pada Rasul, iman pada hari akhirat, iman pada syurga, iman pada malaikat, itu semuanya perkara gaib, akidah. Tak boleh gunakan hadis dhaif sebagai sandaran. Itu satu. Yang kedua tentang hukum hakam, hadis dhaif tak boleh dijadikan rujukan. Tentang sesuatu itu halal ke, haram ke, ini ke, itu ke, hukum hakam, tak boleh. Rujukannya, referensinya hadis dhaif, tak boleh. Tapi untuk fadailul a'mal, setengah ulama berpendapat boleh. Termasuk menurut pandangan Imam Ahmad ibnu Hanbal. Asalkan dhaif itu bukan termasuk dhaifun jiddan, terlalu lemah, yang itu tak boleh. Yang ini lemah saja, dhaif, boleh untuk dijadikan amalan. Dan terakhir, Pak Ustaz, saya nak tanya tentang membayar fidyah
jika kita tak dapat menunaikan puasa bulan Ramadan nanti? Ini seorang ibu bertanya, saya bimbang tidak dapat melakukan puasa Ramadan nanti. Saya ini mengidap sakit gastrik sejak bulan Ogos 2023. Ogos tahun lalu dapat gastrik. Saya tak dapat puasa sebab saya kerap mesti makan, apalagi obat. Adakah kita coba puasa di bulan Ramadan? Kalau tak boleh, kita bayar fidyah. Ataupun kita bayar fidyah dulu sebelum puasa, atau bayar sesudah bulan puasa, yaitu bulan Syawal. Saya belum ada pengalaman tentang hal ini. Minta pencerahan Pak Ustaz. Baik. Ayat 184 dari surat Al-Baqarah, Allah menyebut, "Faman kana minkum maridan aw ala safarin fa'iddatum min ayyamin ukhar." Siapa yang sakit atau dia musafir, dia boleh tidak berpuasa asal dia qada, ganti pada bulan lain. Lanjutan ayat itu, wa 'alal ladzina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Bagi orang yang tidak mampu berpuasa, hendaklah dia cukup bayar fidyah untuk orang-orang miskin. Orang yang tidak mampu mungkin karena terlalu usianya lanjut, 90, 95, 100 atau 70, memang tak mampu untuk puasa. Atau orang yang masih muda tapi sakitnya kronik, seperti ulcer, seperti gastrik, tak boleh tidak makan sesuatu. Boleh menambah penyakitnya. Nah, seperti yang disebut oleh ibu tadi, karena perlu makan selalu, kata doktor, kalau tidak memang berbahaya. Bagi ibu cukup bayar fidyah. Berapa kadar fidyah? Tolong tanya kepada jabatan agama terdekat. Apakah fidyah itu saya perlu bayar sebelum puasa, Pak Ustaz, atau setelah puasa? Bayar setelah puasa, setelah Ramadan. Dalam Ramadan juga boleh, tapi setelah, pasti kita tak dapat puasa hari itu, bayar. Untuk senangnya, kita bayar pada bulan Syawal, bukan sebelum Ramadan. Namun demikian, apabila nanti kita dah sembuh, doktor kata sudah tidak ada lagi penyakit berkenaan, lalu kita ingin berpuasa, silakan berpuasa. Tapi bukan suatu kewajiban, sebab kita dah bayar fidyah. Ini dulu yang dapat Ustaz sampaikan. Sekali lagi Ustaz ingin umumkan, insya-Allah dalam 2-3 minggu lagi kita akan pakai buku Tafsir Al-Furqan juz 7. Dan buku tersebut sudah siap dicetak. Bagi yang ingin pesan, boleh pesan melalui Shopee. Sudah ada insya-Allah stoknya. Kita berdoa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana zidna ilman nafi'a wa rizqan thayyiba
wa amalan mutaqabbala. Ya Allah, berilah kami ilmu yang bermanfaat, rezeki yang baik, halal lagi diberkati, serta amal-amal yang diterima. Ya Allah, pada pagi ini kami telah belajar tafsir ayat 70-71 dari surat Al-Ma'idah tentang bahayanya degil terhadap kebenaran. Walaupun ayat itu menjelaskan tentang sikap Yahudi yang degil, bukan saja menolak para rasul, malah ada yang membunuh para rasul. Itu sebabnya mereka ditimpa kehinaan dunia dan akhirat. Kami mohon ya Allah, kiranya Engkau lindungilah kami daripada memiliki sifat degil. Ada ilmu tapi tidak mau mengamalkannya. Tetapi kami senantiasa bersikap sami'na wa ata'na, segala yang datang daripadamu dan segala yang datang daripada Rasulmu secara sahih. Birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma anta rabbuna farzuqnal istiqamah. Ya Allah, Engkau adalah Tuhan kami, oleh sebab itu berilah kami sifat istiqamah. Ihdinas siratal mustaqim. Tunjuki kami jalan yang lurus. Siratal ladzina an'amta alaihim. Jalan lurus adalah jalan orang-orang yang telah Engkau beri kepada mereka nikmat. Dan orang-orang yang telah mendapat nikmat itu adalah 4 kelompok. Nabi-nabi, siddiq-siddiq, syuhada dan salihin, sebagaimana yang Engkau sebut di dalam Al-Quran. Ulaika ma'al ladzina an'ama Allahu 'alaihim minan nabiyyin wasiddiqin wasyuhada'i wassalihin. Surat An-Nisa ayat 69. Masukkanlah kami ke dalam golongan itu, ya Rabb. Ghairil maghdubi 'alaihim minal yahud. Hindarkanlah kami dari kalangan orang-orang yang Engkau murkai, yaitu Yahudi, seperti yang ditafsirkan oleh baginda. Walad dhalin. Hindarkan kami daripada golongan yang sesat, yaitu golongan Nasrani, yaitu orang yang banyak beramal tapi tidak ada ilmu. Oleh sebab itu, jadikanlah kami mempunyai sikap orang-orang yang mendapat siratal mustaqim, yaitu sami'na wa ata'na. Kami dengar dan kami taati. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik. Asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.